nwarsi, anons loraz ek lapli. Ti divan koumans leve, travers ant mo seve, kas mo respirasion pou azit linspirasion. Donk, mo trouv Marouzia Bouverie pe zwe ravann, mo, waw, mo zwe. Mo dir, waw, mari son sa. Ek la, mo demann zot si zot kapav, dan bin, montre mwa zwe ravann, extreman interese. Ek, be, mo dir, se enn instriman, we, pa zis zom ki zwe, fam osi zwe. Mo deside pou aprann zwe ravann. E premie fwa mo trap enn ravann, e ki mo tir enn son, enn zafer extraordiner travers dan lekor, dan lespri, dan leker, kwa. Kouma dir, mo santi enn kiksoz ki vibre, ki vibre a linteryer. Dan to regar fier, kok batay. Dan to lavwa siperyer, larogans korbo. Dan to panse predater, kanibal, panter, mo finn trouv to febles. Mo'nn deza gagn enn sitiasion kot, dan enn fet, mo dir, "We, donn mwa enn ravann, mo zwe." Enn ta garson pe zwe ravann, mo get mwa koumsa, dir mwa, "To zwe ravann, twa?" Mo gete, mo dir, "We, mo tras tras." Zordi ravann, de plis an plis, nou ena fam pe zwe ravann, nou ena Anouchka Massoudi zwe ravann, nou ena bann tifi dan group Abin ki zwe ravann. Ena boukou, ena boukou, boukou tifi ki zwe ravann zordi. Pa forseman lor enn lasenn, me ena boukou fam, boukou tifi ki zwe ravann. Donk, nou nepli dan mem kondision ki 30 an, 30 an de sela, 40 an de sela. Zordi, se enn instriman ki ouver a tou dimoun. Divan sakouy bann fey, met mo lekor an evey, fer tann lavwa larezon, an atandan bon sezon, kas mo respirasion pou azit linspirasion. Donk, mo koumans dan bann kabar Funker, lir mo bann text, akonpagn mwa ek ravann e, be, se enn revelasion ki, enn, mo kontan ekrir an kreol, ek de, mo kontan zwe ravann, mo'nn resi melanz sa de zafer la ansam, e se enn mwayin dexpresion de seki mo ete, de mo regar lor lemond, de lamour ki mo ena pou langaz la, pou pei, pou Moris, pou bann kiltir kreol ki ena. E pou mwa, se enn linstriman osi ki sorti depi telman lwin dan nou zistwar. E lefet mem zwe enn ravann lor enn lasenn, li ena boukou signifikasion, parski se enn linstriman ki'nn travers par boukou zistwar. E lefet ki pe koz an kreol, pa pe sante, li osi enn zafer ki porter de signifikasion. Sa difant kot dilo swinte kan lapli tonbe. Sa ti trou kot loder fane dan ler laserin. To mem lerwa baskour ki kasiet deryer zoli, zoli, zoli sourir pou regne lanwit, lizour. Mo amenn langaz la dan enn liniver ayer, dan enn lot sime. Mo krwar samem ki nou sa la la. Se ki nou kapav fer ek langaz la. Ki nou kapav fer, kot nou amenn li, ki manier nou pou servi tou seki nou ena dan langaz la, dan kiltir la, pou fer langaz la ariv al dan enn model ki nou pa ti atann. Dan to regar fier kok batay, dan to lavwa siperyer larogans korbo, dan to marse predater, kanibal, panter, mo finn trouv to febles.